Top, top. ¿Qué tan lejos estoy? Porque sigo... No puede ser. Top, top. ¿Qué tan lejos estoy? Porque sigo tan lejos. Top. Este soy yo encontrando al nuevo venado de lava. En unas horas saldrá la nueva actualización más grande que ha habido en 99 noches en el bosque, incluyendo todo un nuevo bioma de volcán, enemigos de lava o incluso un quinto niño que es casi imposible de salvar. Así que hoy seré de los primeros en jugar esta nueva actualización y también seré de los primeros en conseguir todo lo nuevo. El único problema es que salvar a todos los niños y sobrevivir más de 40 noches va a ser bastante difícil en este nuevo bioma, y el objetivo que tengo es hacerlo en menos de una hora para romper mi propio récord. Es mala idea esto. Yo estoy aquí en 99 noches y hoy es día de actualización en básicamente 30 minutos, y muchos de ustedes me estuvieron criticando en el video anterior porque supuestamente estaba descubriendo un secreto en la nueva actualización y al parecer había que reiniciar el server y meterse de nuevo para hacer la nueva actualización, y estuve jugando todo el tiempo como idiota pensando que estaba en un admin abuse y no estaba en ningún lado. Entonces vamos a esperar estos 30 minutos que faltan para la nueva actualización de lava de 99 noches, que al parecer van a meter un nuevo bioma, armas nuevas, clases nuevas y un nuevo enemigo. A ver, yo creo que ese bioma va a ser el más difícil de sobrevivir de todos, pero ustedes saben que yo ya soy pro en esto. Miren cuántos días tengo, eso no lo hace cualquiera, A ver, vamos a ver quién tiene más días que yo aquí en este server. 3589. Ah, no, 35. Bueno, ya me pasaron. Por lo menos ya entré después de las 12 y no entré a jugar antes, entonces ya por lo menos va a haber actualización. Ok, ya faltan solo 3 segundos para la actualización y creo que tengo que dar clic aquí. ¿Dónde qué? Ok, acaba de pasar algo, creo que lo hice yo. Goddamn, los ocultistas, no hay nada raro por el momento. Ok, atrás podemos ver el nuevo bioma, que supongo que este se va a hacer... ¿Esto es todo? Era un pedazo, un charquito de lava, ¿no? Y ya está. ¿Qué está pasando? ¿Me van a agarrar a mí? What the hell? What the hell? ¿Qué hace? Meter la... What the hell? ¿Qué está pasando en este tráiler? ¿De dónde sacó bolas de nieve? Pregúntenselo todos ustedes. What the hell está pasando? ¿Qué estoy viendo? ¿Eso fue el tráiler? Ok, al parecer ya está desbloqueado el nuevo bioma, entonces no sé si tengo que reiniciar. Por favor, chicos, dígame si tengo que reiniciar. Espere, voy a reiniciar. ¿Ver escena? No. Creo que ya está, Vamos a entrar. Por favor. No, espere, voy a reiniciar por si acaso. Ok, ya reinicié, no quiero que me vuelva a pasar lo mismo de la otra vez. Ok, se supone que ya estoy... Estaba desnudo. Se supone que ya estoy aquí en la nueva actualización, así que vamos a romper esto rápido. Y lo importante aquí es que quiero ver el bioma y también quiero ver las nuevas armas y los nuevos mobs que metieron, los nuevos animales que metieron, así que vamos rápido. Esto hubiera sido más rápido con un amigo, pero no tengo. ¿Listo? Ok, la desbloqueamos la zona de fuego. Fuego alcanzado al 100%. Ah, pensé que era el fuego del otro lado. Ha crecido más. A ver, tenemos que romper un montón de madera y después ir por los niños para tener más días. Así que voy a speedrunearme la parte de los niños y voy a speedrunearme todo, básicamente. Van a ver cómo juega el mejor jugador del mundo, Ok, ya con esto ya podría tener a nivel 2 con este árbol. A ver, necesito matar conejos porque también necesito comida. Sería bueno hacerme un mapa para saber por dónde ya he pasado para encontrar la zona de lava. No sé si esta es parecida por todo el mapa, la verdad, como la de nieve la anterior. ¿Por qué puedo matar a este conejo? Ok, vamos al otro. ¿Qué le está pasando al conejo? ¿Qué le está pasando? Ajá, este sí sirve. Ok, rompemos este árbol. Este árbol es gigante, Te va a soltar como 100 troncos. ¡Goddamn! ¿Qué? ¿Por qué soltó 3? ¿Era gigante? A ver, llevamos uno aquí en la mano y nos ponemos a cocinar la comida. A ver, lo voy a subir hasta nivel 4 y ya después me voy a rescatar a los niños, pero primero necesito desbloquear un poquito la zona porque creo que desde aquí no se ve la lava, Creo que esa pared blanca es lo máximo que puedo... ¿Qué hay ahí? Es una tumba, qué tonto. Ok, metemos toda esta madera a la fogata, fallamos un tronco. Listo, me faltarían unos 6 troncos más. A ver, los voy ya dando de una vez. ¿Saben qué voy a hacer también de una vez? Debería ir a rescatar a ese niño, Ese niño ya lo puedo ir a rescatar porque ya desbloqueé esa zona. Ok, lo voy a ir a rescatar, Voy a aprovechar que son las primeras noches y el ciervo no me ataca. Así que vamos. Ok, let's go. ¿Dónde está? Solo hay 4 niños, A mí me dijeron que iba a haber un niño de más. 347 hacia allá. A lo mejor sí desbloquea cuando desbloqueemos la otra zona. What the hell, ¿por qué se desbloqueó todo esto así de rápido? Como que cargo de una. Allá a la izquierda. Está el centro del ocultista. Ok, eso está good. Lo bueno es que me puse un kit con el que puedo matar cosas bien rápido. Entonces no hay problema por eso. ¿Me van a matar? Ok, mejor les disparo con los kunai. Listo. Ok, tengo la llave aquí. La metí en la bolsa. Ahora voy a tener que sacar toda la carne. Y la llave. Ya, voy a llevar todo esto. ¿Qué suena, güey? Ah, es el niño llorando. Oh my god, qué susto. Me asusté. No les voy a mentir que sí me asusté. Ven aquí, niño. Trate. A ver, vamos a abrir el cofre y esperemos que nos salga un saco bueno. Oh my god. Espero que me salgan $5,000 en la puerta.
Maldita sea, gasté un poder. Aquí hay más cofres. Yo creo que aquí me va a salir gasolina. Otro es algo bueno. Goddamn. Ok, agarramos esto y aquí puede haber algo. Ok, un pedazo de metal me sirve. Que todo me sirve. Estoy escuchando al ciervo por algún lado, pero el lado bueno es que el ciervo en esta noche no me va a atacar. Entonces voy chill, voy relax. Bueno, el ciervo creo que se murió o algo. Sonó bien raro. Que metí toda esta comida. Metí al niño. Creo que lo tengo tomado. Pensé que lo había matado. Es que suena como si lo hubiera tirado a la fogata, Ok, ya tengo un montón de comida. Ese es el lado bueno. Y también ya tenemos el saco. Entonces lo que voy a hacer ahora es conseguir un poquito de piel de conejo. Que what the hell, la conseguí de una. Y con esta piel de conejo apenas llegue el tradeador, pues se la damos, ahí está. Y conseguimos el hacha, el que es la que es mejor. A ver, el hacha, bueno. Así rompo esta madera bien rápido y desbloqueo bien rápido las zonas. Rompemos. Creo que a este ritmo que voy, sí puedo ser de las primeras personas en ver la zona de lava. Aunque siento que alguien que esté jugando ya 3 personas, porque si tiene amigos, iría más rápido que yo. Pero bueno, son cosas que no podemos controlar, ¿no? Cada quien entro. Uf, pedazo de carbón, me sirve para prender la fogata. ¿Sabían que el pedazo de carbón... Nada, olvídenlo, no les voy a contar nada. Ok, ya lo subí. Ok, creo que con esto ya desbloqueé la zona de la lava. Así que vamos a ir a buscarla. ¿Dónde está? Pero supongo que está lejos, ¿no? ¿Dónde está? No, goddamn, no la he desbloqueado. ¿Oh, sí? ¿A cuánto tengo los gráficos? ¿Por qué me va cargando todo de a pedazos? Calidad de gráficos automático. Pues tengo buena PC, yo supongo que está bien. Pero voy a abrir este cofre antes de ir. Necesito más armas y cosas. Oh, bueno, ok. Un bidón de gasolina aquí. Chill. Madera, chill. Y se supone que la lava tiene que estar detrás de esta estructura. Hay una maldita pared gigante. Vamos a tener que seguir desbloqueando cosas, así que vamos a revisar si aquí hay gasolina o algo. ¡Gasolina! Quiero $5,000 afuera. Maldita sea, gasté otro poder. Maldita sea la hora en que gasto los poderes. ¡Hacha fuerte! ¡Let's go! Con esto ya no me muero nada. Gracias Dios, gracias Roblox. Munición de rifle y munición de pistola. Que vámonos. Lo bueno es que con esta hacha ya puedo romper los troncos gigantes. Me voy a llevar este tronco. Y con los troncos gigantes pues lo hago en un segundo, eso ya. Entonces por lo menos ya tengo la fogata al nivel 4 rápido. No sabía que tenía que desbloquear tanto. O sea, es exagerado, Deberían dejarme a mí de primero por ser youtuber, nada más así. Deberían decir, wow, este tipo es bueno. Creo que esto es comida ya, ¿no? Ya, a partir de ahora ya es comida. A ver, vamos a comer. Tengo problemas en casa. A ver, vamos a romper este árbol. Y con la madera de este árbol creo que no me alcanza. Entonces creo que tengo que romper unos 7 árboles más. Creo que esta noche tampoco me ataca el ciervo, así que estamos good, all good, all good. Rompimos este árbol y se cayó un montón de madera, la verdad, no les voy a mentir. Bueno, vamos a comerme esta comida. Voy a dejar este chuletón aquí por si acaso. Un montón de madera. No pensé que fuera tanta, Pensé que iba a ser más poca este árbol. Oh my god. Bueno, debería ser el truco, ¿no? Voy a plantar todo cerca. Y cuando crezca esto, pues puedo romper como 7 árboles de una. Uf, le metí un montón de madera. Casi se ahoga la fogata y todo. Se rompe esta cosa. Ok, ya estoy escuchando al ciervo que está corriendo por detrás de mí. Si me llega a asustar, lo mato. Lo mato con esta misma hacha, Ustedes tranquilos. No se preocupen, yo los protejo a todos. Oh my god, necesito los troncos, no millas. Oh, ya está lleno. Se me quedó atorado. Ok, ya. A ver, creo que con esto ya desbloqueé la otra fogata. Ok, me faltan 20. What the hell. What the hell. Está caro últimamente subir las fogatas, A ver, creo que con un árbol más ya estaría, ¿no? ¿Cómo que 20? O sea, 20 es ridículo. ¿Qué suena, güey? Creo que ya sí veo una parte de arriba del árbol que me va a caer en la cabeza y no el maldito ciervo que está detrás de mí. ¿Dónde está el ciervo? Porque me da más miedo que no aparezca que aparezca. Ok, apareció el del caballo, pero el de ahorita no lo necesitamos para nada. Ok, me faltan 9 troncos. God damn it. Ok, rompemos este último árbol y ya está desbloqueada la zona de lava por fin. Información, ¿qué quieres? Las cosas que me vienen a contar no me quieren contar que me dieron $5,000 o algo así. Please. Ok, igual para rescatar al quinto niño que supuestamente va a estar en la zona de lava, tengo que rescatar a todos los otros niños y llevo uno. O sea, que voy un poquito mal, no les voy a mentir, pero bueno, es lo que hay. Ok, desbloqueado todo, nos comemos este pedazo de carne y ahora sí, chicos, con ustedes la zona de lava. La maldita zona de lava por primera vez. Vamos a visitarla. Creo que somos los primeros en hacerlo, Ok, se supone que tiene que estar para acá, creo. O sea, no se supone, solo que tengo que ir un poquito más lejos, alejado de mi fogata, y se supone que después de mi fogata van a estar esto. Me voy a alejar un poquito de los lobos, no me quiero morir en este momento, la verdad. No les voy a mentir. Oh my god, no me quiero morir. Miren la zona que me vengo a meter, ¿no? Oh my god, hay que desbloquear más. God damn it. Pero esto ya va a ser muy difícil desbloquear más, Yo creo que me lo voy a pasar aquí talando. El video entero va a ser talando a partir de ahora. Ahora me están persiguiendo unos lobos alfa. Algo chévere, ¿no? Miren, ahí hay un rifle. Y logro hacer que estos tipos se despisten. Oh my god. Ya tengo el rifle al menos. Con 12 balas apenas. Pero bueno, algo es algo. Pues no he encontrado. Pues tengo que aumentar más la zona. Entonces, al parecer tengo que desbloquear todo el mapa entero yo solo. Y después ya puedo ver la lava. Es el problema. Yo solo. Gracias, NetoBlox. Gracias. Maldita sea. Denme gasolina. Denme un bidón. Denme un
camión de gasolina. Así que me llevo un camión solo para mí, para prender esa fogata. Porque miren todo lo que tengo que instalar ahora. Van a checar todo lo que tengo que instalar y van a decir, no, ¿por qué haces esto por nosotros? Solo por contenido para nosotros. El conejo sigue bugueado ahí desde que empezó el juego. Miren todo lo que tengo que bloquear. 40 de madera. Así que vamos a talar esto como malditos. No me importa que se haga de noche. Todavía no me van a atacar. Bueno, ahora vamos a hacer un speedrun de cómo talo 90 troncos de madera con música en 2 segundos. Se me acaba de ocurrir una idea, chicos. Voy a hacer una explosión del server aquí. Voy a meter la mayor cantidad de semillas que nadie ha visto nunca. Información, algo malvado se está acercando a tu fogata. No, me van a atacar esta noche, maldita sea la hora. A ver, tengo que conseguir por lo menos prender la fogata antes de que sea de noche. Al menos eso tengo que conseguir. Solo quiero eso en el mundo. No quiero más en el mundo. Vamos a seguir haciendo nuestra obra de arte ahí. Uf, igual la de aquí ya creció, Recuerden que esta también la hice yo. Chequen esto. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Es el mejor truco que he visto en TikTok, este aquí de poner todos los árboles juntos. Vamos a poner más aquí. Miren cómo sube, miren cómo sube. No subió nada. A ver, rompemos todos estos árboles. Es que romper 3 árboles son 9 de madera. Necesito matar conejos, no más por odio. Así. No, pues necesito matar conejos porque no tengo comida. Y ya se viene la noche y me voy a tener que pelear contra gente. Voy a tener que dar espadazos a gente. La verdad es que no quiero matar muchos conejos, así que voy a procurar solo agarrar la comida que sea necesaria. Ok, me van a atacar en este momento, chicos. Va a ser difícil para mí, porque principalmente estoy solo. Quiero irme a la zona de lava. Y eso, ya es eso, no más. Solo por eso es difícil para mí. Un grupo misterioso te dirige a tu fogata. Que vengan todos los que quieran. Todos vengan. Venid a por mí. Uy, cabrón, ¿qué son? Hay un lobo detrás de mí. No, tú no vengas por mí. Espérate, güey. Tú no juegas, güey. Que supongo que el grupo misterioso ya está secuestrando a mí, al niño que tengo ahí. Entonces vamos a ir a rescatarlo. Ok, ahí están. ¡Mueran! ¡Mueran! Oh, me pegaron un montón. Oh, me van a matar. Ok, esta noche ya lo bueno es que completo ya el challenge como tal. El challenge, ¿no? Completo la fogata. Entonces ya está bien, eso está god. Entonces ya podemos ir a ver la maldita zona de lava que llevo farmeando 40 minutos para ir a una zona de lava. Ok, ya este es el último árbol que necesito para llegar al 100 de la fogata y ya desbloquear la última zona. Y lo bueno es que se hizo el día. O sea, todo está perfectamente timeado. Gracias, Dios, gracias, Roblox. Miren, con ustedes, chicos, una persona que le faltan 15 troncos más. God damn it. Pero miren lo que acaba de crecer. El pequeño, El pequeño Tommy. El pequeño Tommy creció. Creció el pequeño Tommy. ¡No! Tommy, ¿cómo va a empezar a llover? ¡Qué suertecista! No, se me va a apagar ahora la fogata. Maldita sea la hora. Oh my god. Oh my god. Todo lo malo me está pasando. No, se me mojó todo. Todo se me mojó. Estoy acabado. Estoy acabado. No, se me mojaron mis troncos. Maldita sea. Y ahora la fogata va a bajar más de nivel. Maldita sea. Ya solo me faltaba uno más. Ok, pero ahí ya tengo desbloqueada la zona de nieve, pero no veo la zona de lava. ¿Dónde? What the hell? ¿Dónde está la zona de lava? Cuando se seque eso, va a explotar. Así que aléjense de aquí. Voy a meter esto ahí. Se seca eso y morimos todos, Oh my god, no pasó nada. ¿Por qué no pasó nada? Si literalmente están ahí en el fuego. Lo bueno es que los puedo agarrar, tirarlos aquí, ya está. ¿Por qué me faltan 7 todavía? Si metí como 1000. Oh my god, ¿qué está pasando? ¿Por qué está subiendo así de lento? No me va a alcanzar. No jodas que no me va a alcanzar. Maldita sea la hora. La noche se acerca. No me importa que la noche se acerque. Ya no quiero nada. No quiero nada de este mundo. Lo bueno es que ya vi la nieve. Entonces la lava tiene que estar cerca. Por fin. Ahora sí, vamos a buscar esa maldita lava. Vamos a matar a este conejo para celebrar. Ahora sí, vamos a buscar esa maldita lava. Tiene que estar cerca. Por favor, que no me agarre de noche. Se hizo de noche. Pero no veo la zona de lava. O sea, voy a rodear todo y voy a ver si encuentro la zona de lava al menos. No veo nada, Maldita sea, me caí en una trampa. No, me apareció el búho de frente y me pegó un oso. ¿Qué probabilidad hay de esto? Creo que voy a morir porque no tengo la linterna. Es que he estado desbloqueando el mapa yo solo. Maldita sea, más perros. No voy a llegar a la fogata. No, si llego de sobra. No puede ser. Stop. ¿Qué tan lejos estoy? ¿Por qué sigo tan lejos? Stop. Oh my god, voy a morir. No puede ser que voy a morir así. Oh my god, salvado por Dios. Gracias, Dios. Pues ahí no había lava, No encontré lava por ahí. Vamos a ir a buscar al otro lado, pero por ahí yo no vi nada de lava. Ok, sigo sin encontrar algo que parezca lava. No sé cómo funciona esta nueva actualización, pero a mí no me está actualizado nada, Ok, aquí está el primer muro y vamos a rodearlo a ver si encontramos la lava por allá. Chicos, al parecer no tengo lava en mi mapa. Creo que jugué una partida justo donde no hay lava, que me tocó nieve a mí. Así que creo que voy a tener que hacer otra partida y me voy a golpear la cabeza contra la mesa. Pero ya vengo, voy a hacer otra partida donde por fin tenga lava. Estoy aquí ya después de unas cuantas horas, no les voy a mentir. No me quería aparecer el bioma. Oh my god, pero por fin, chicos, estoy en el nuevo bioma de lava y se supone que hay nuevas estructuras y nuevo todo. Están matando a mi amigo ahí, le pedí ayuda a mis amigos porque no lo encontraba. Y un
una nueva casa. Vamos a ver qué encontramos aquí, Goddamn. Una radio. Goddamn, 2 radios. Está OP este nuevo bioma, no les voy a mentir. Hay monstruos nuevos aquí. ¿Qué es este cofre? ¿Por qué hay un cofre con púas aquí? Oh my god, no puede ser. Gracias a Dios por el pay to win. A ver, vamos a abrir este cofre con púas. ¿Qué tiene este cofre con púas? ¿Qué me puede salir aquí? Estoy escuchando como un rugido. ¿Una qué? Crossbow. O sea, no sé si esto está en el juego, pero yo nunca lo había tenido, Oh, what? ¿Tengo balas infinitas? Ok, ya se hizo de día y al parecer estaba rodeado. Casi me muero aquí. No hemos desbloqueado en su totalidad este nuevo bioma, porque apenas empezamos la partida y apenas lo acabé de ver. Pero abajo creo que hay algo. Esperen, está bugueadísimo esta parte de aquí, Esta casa de aquí está bugueadísima. ¿Qué hay abajo? Son como ratas. Ah, no, son escorpiones, ¿no? A los mato. Uy, es malísima esta ballesta, Uy, no puede ser, es malísima esta ballesta. Me muero si me tiro ahí, Recarga cada 3 años. No, es malísima, es malísima. A los mato con esto, maja. Ahí. Lo voy a matar con esto porque me da miedo bajar ahí con esas cosas ahí. Dan pollo, what the hell. Muéranse ya. Creo que en estos cofres me pueden salir cosas chetas. Es la primera vez que estos cofres. No sé si es por la actualización o es porque soy noob. A ver, ya están muertas todas, ¿ok? Sí, están muertos todos, ¿no? Que no me va a salir nada por la espalda. Ok, abrimos este cofre. Todavía nos falta desbloquear más parte del mapa, pero por lo menos ya estoy aquí en el lava. O sea, vi un poquito de lava. ¿Qué es esto? Lava mine. Me va a dejar. ¿Y esto qué es? A ver, voy a ir a la base a ponerlo. A ver, tengo esta cosa que se llama Lava Mine Print y acá hay más casas. Voy a ver si me encuentro algo curioso por aquí. ¿Y eso? ¿Y esto, Willy? ¡Oh, my God! No me voy a acercar a esas cosas porque hay alguien secuestrado allá arriba. ¿Es una dungeon esta? Ten cuidado con esos ojos. Ya nos dimos cuenta que son, 2 veces no caigo. Me senté. ¿Y esta dungeon? Arriba tiene que haber algo P. Voy a ir a mi base, voy a traer comida y me voy a subir en esa parte de ahí arriba de esa dungeon. What the hell es esto? Lo que ya estoy aquí en la base, vamos a probar este que es el Lava Mine Print. A ver, lo voy a colocar como por aquí para que nadie lo pise. Flex, venga, voy a la Lava Mine Print. A ver, ¿alguien lo pisará? Pero voy a esconderme, voy a ver si alguien lo pisa. What the hell? ¿Qué pasó? Písala. Ah, no pasa nada si la pisan. ¿Y esta cosa qué es? Pero voy a traer un lobo. Aquí hay un lobo. Ven, güey. Ahí hay otro lado. Ven, güey. Ven, maldita sea, ¿por qué no viene? Ok, ahí va. Ok, se hizo de noche y... Uy, ese conejo, ¿dónde salió? Vamos a llevar este lobo para allá. Un grupo misterioso te va a matar. Y me ponen un lobo, ¿no? Mientras me ponen eso, mientras me está persiguiendo este lobo. ¿Qué ven? ¿Dónde está la mina? ¿Dónde está la mina? ¡No! Cabrón, lo estoy trayendo para que pise. What the hell? Pisó la mina y... ¿Qué pasó? Lava. Ah, no nos pasa nada a nosotros. Esto es una cagada de mina, No sirve para nada. Ahí ven la fogata. ¿Qué hacen? Porque nadie está haciendo nada. Ok, ya después de como 20 minutos ya mejoramos toda la fogata y ahora solo nos falta ir al bioma de lava que estaba para... Oh my god, ¿dónde estaba? Oh my god, creo que para allá abajo. Pero es de noche y es la noche 2, así que no voy a salir. Me está persiguiendo el ciervo, decidí salir de noche. Yo sé que dije que no iba a salir de noche, pero decidí salir. Malditos, hay por todos lados esos ojos. O sea, hay escorpiones por todos lados aquí. Miren, ahí está la base esa. ¿Qué es esto? ¿Un castillo? Al fondo hay un castillo. Acá hay una torre, pero al fondo hay como un castillo. What the hell? Unas escaleras, what the hell? ¿Qué es esta parte de arriba? Oh my god, vámonos. Bueno, se cayó ese, matemos a estos. El que me podía hacer daño se cayó. Matamos a los de arriba y ya está. Otra ballesta. A ver, es que hay un maldito castillo ahí. Y hay una iglesia acá. A ver, no puedo recibir daño porque miren la vida que tengo y no traje comida. A ver, en esa iglesia habrá alguien. 100%, no sé, ya me di cuenta que sí. En este castillo habrá alguien. Miren, es como un castillo de lava. Y se supone que aquí puede aparecer un ciervo nuevo o algo así. Ah, son como torres vigías. A ver, voy a intentar matarlos desde lejos, a los que me hacen daño así de lejos. Desde por acá. No, maldita sea, fíjense mi revólver. ¿Cómo no tengo más balas? Ok, muerto ese. Ya los demás solo tengo que correr. Que estos son los preocupantes. Ya los demás. A ver. No vi ese de arriba. Lo tengo que matar con la ballesta, sí o sí. Si me pega un tiro él con su ballesta, me muero. Si me pega un machetazo en los dedos de atrás, me muero. Que estoy matándolos de a poquito. No, ¿cómo saltó tanto este? Ok, muerto ese. Ok, soy bueno, Ah, tengo un ice, ¿no? Que estúpido. Ya entramos. A ver. Uf, ¿qué hay aquí? What the hell? Esperen, que tengo un tipo atrás. Ya está. ¿Qué es esto? Custodio, cultista de ballesta. Y hay un cuerpo de Volcano y Hungry. A ver. What the hell? ¿Qué dice? Ay, no, ¿qué dice? ¿Qué está pasando? ¿Qué dice? Ah, tengo que meter cuerpos. ¿Tengo que meter cuerpos de estos ocultistas? Ok, creo que tengo que meter un montón de cuerpos. Ahí ya tengo 3 cuerpos, ¿no? Sí, tengo que meter más cuerpos. A ver, voy a matarlos. Gracias a Dios me compré esto pay to win, casi me muero. La noche se acerca. No, la noche no se puede acercar mientras yo estoy aquí, La noche no se puede maldita acercar mientras yo estoy aquí. ¿Y qué pasa si le doy todos los cuerpos al volcán? A ver, el Beto ese también. Me faltarían ya 3 cuerpos más. Creo que los ocultistas que dejé afuera todavía están ahí. No, sí soy de noche. No, estoy muerto. No, tengo mucho frío. ¿Por qué tengo frío en la lava? No tiene sentido esto. Tengo nada de vida, tengo frío. Dentro de nada voy a empezar a dejar de correr y me está persiguiendo el ciervo, es lo malo. Ok, ya traje refuerzos aquí atrás. Bueno, solo vienen 2. Y el otro creo que se está muriendo de hambre. Pero bueno, ya tenemos refuerzos aquí atrás. Y lo que tenemos que hacer ahora es matar de
está persiguiendo el ciervo, es lo malo. Ok, ya traje refuerzos aquí atrás. Bueno, solo vienen dos. Y el otro creo que se está muriendo de hambre. Pero bueno, ya tenemos refuerzos aquí atrás. Y lo que tenemos que hacer ahora es matar de estos ocultistas y llevarnos los cuerpos, al parecer. Entonces lo matamos a este rápido. Oh, me pegó. Y llevamos el cuerpo al volcán. Creo que me faltaría... Mira, aquí hay otro cuerpo. Aquí hay otro cuerpo. Que lo agarre, papá. Agarra ese cuerpo, agarra ese cuerpo. Eso me entendió. Le tiré el cuerpo y me entendió. Ok, arriba hay otro. Bien. Ok, creo que ya tengo todos los cuerpos necesarios. Metámonos. Uno. Falta uno, falta uno. Ok, ese es el último cuerpo que necesitamos. Y lo metemos aquí. Y vamos a ver qué pasa. A ver. Ok, murió. Está bien. Ok. Hay un rayo aquí gigante que está acabo de activar. Gasté un poder. 10 cuerpos para una gema de ocultista. O sea, eso es todo. 10 poderes para una gema de ocultista. Aldo. Sí sirvió como cuerpo. What the heck. Vas tú, papá. Ah, pero aparecen aquí, los puedo revivir. Está Chopi, ¿cómo estás? Tírate aquí, Chopi, tírate, Chopi. Espera, ¿puede ser cualquier ítem? Ah, no, si tienen que ser cuerpos, tírate, Chopi. Se tiraba, no lo pensaba. Me dejaba la comida entera. Bueno, vamos a seguir viendo a ver si hay algo más por aquí, pero no creo. Además, es un volcán que solo te da gemas de ocultistas. No sé qué tan roto sea esto. Ok, acá hay otro cofre. Y bueno, creo que la zona es básicamente esto. Y ya, ¿no? Ok, creo que no. Creo que voy a morir aquí. Ok, creo que morí aquí. Si me meto a esa iglesia, creo que morí. ¿Qué me está pegando? Hola, ¿qué me estaba pegando? Vamos a estos y abrimos este cofre. Vamos a ver qué hay en este cofre. Igual es súper extraño que en esta zona haga frío, ¿eh? Wilfry. ¿Qué hice? ¿Qué pasó? Ya, yo hice eso. Era una granada arrojadiza de lava. Oh my god. Está rotísima esta nueva actualización, Ok, pero creo que esto es todo como tal. Que metieron estas nuevas cosas. Y supongo que habrá nuevos crafteos dentro de poco. Aún no los han metido. Y habrá algún secreto por aquí que todavía faltará por descubrir. ¿Será que metiéndose en un charco de lava encuentras... No.